שלום עליכם טייערע פריינט, איך הייס שמואל פערלין און איך בין א ניו יארקער איד אין כינע. אונזער איצטיגע פראגראם איז געווידמעט די פארשוואונדענדיגע לשונות, א טעמע וואס איז מיר זייער נאנט צום הארצן, ווייל, דעם אמת געזאגט, זענען שפראך פארשונג און שפראך אפהיטונג ניט נאר מיין איצטיגע פרנסה, אבער אויך א מין שליחות. ס'איז גוט באקאנט אז לשונות איבער דער גארער וועלט שטייען אין סכנה צוליב דער פארשפרייטונג פון אפיציעלע שפראכן. דערצו דריקט אויף דעם פראצעס די עקאנאמיע און מלוכישע אויסבילדונג. לינגוויסטן שאצן אפ אז יעדע צווייטע וואך ווערט פארשוואונדן אן אנדער שפראך. דאס הייסט אז דער לעצטער רעדער פון דער דאזיגער שפראך איז אוועק אין דער אייביגקייט. למשל, היי יאר איז געשטארבן א פרוי פון 85 יאר וואס הייסט באאסיר, דער לעצטער רעדער פון בא, א שפראך אויף די אנדאמאן אינזלען, אויפן אינדישן אקעאן. מיר האבן געהערט ידיעות וועגן דעם, נאר ווייל ס'איז געווען דארטן אן אינדישן לינגוויסט וואס האט געארבעט בשותפות מיט דער עלנטער קראנקער זקנה אין די לעצטע חודשים פון איר לעבן. אין כינע בכלל רעדט מען איבער 200 פארשידענע לשונות, חוץ די פילמיניקע אזוי גערופענע דיאלעקטן פון כינעזיש, און אין דער דאזיגער פראווינץ יונאן בפרט געפינט מען א האלב פון זיי, צוליב געאגראפישע און היסטארישע סיבות. זייער זעלטן איז דא א געלעגנהייט צו כאפן א שמועס אויף אנונג, א שפראך מיט ווייניגער פון א הונדערט רעדערס, און וואס ווערט גערעדט צום מערסטנס נאר פון דעם עלטסטן דור אין איין דערפעלע, מוגודזשא. מיר זענען דא אין דער היים פון וואנג דזשי צי, אן ארבעטער, אויף לינקס, וואס איז שוין פענסיאנירט, און זיין קרוב פאן שינגמינג, אויף רעכטס, א פירער פון א מין ביציקל טאקסי פאר פרנסה, ער איז אפשר דער יונגסטער רעדער פון אנונג. אין דעם פילם עפיזאד באשרייבט פאן שינגמינג די טעטיקייט פון דער ניי-יאר פייערונג וואס ווערט געפראוועט ביי זיי אין שטוב, א חגא וואס ווערט אלץ מער און מער ענליך צו דעם כינעזישן ניי-יאר, אבער עס בלייבן נאך עטליכע אייגנארטיגע סימנים, אריינגערעכנט קליידער, מאכלים, און געוויסע פרטים. א טאג פארן פון מוגודזשא און די לעצטע רעדערס פון אנונג, געפינט זיך א דערפעלע אויפן בארג מיט 83 איינוואוינערס וואס זיי אלע שטאמען פון דריי משפחות און רעדן טרונג, א שפראך פון 12,000 רעדערס וואס האט אן אור-אלטן שייכות צו טיבעטיש און בירמאניש, און אפשר כינעזיש אויך אין די קדמונים. שוין א יאר ווי איך באמי זיך אויסצולערנען טרונג. איך האב אנגעפירט מיט פראיעקטן כדי אנצושרייבן דעם ערשטן ווערטערבוך פון דער שפראך און צו זאמלען צוביסלעך פאלקס-מעשה'ס, פאלקס-לידער און אזוי ווייטער, ווייל די שפראך האט נארוואס ארויסגעוויזן סימנים פון אונטערגייען. איין נאכט האבן מיינע פריינט אין דערפעלע געמאכט א שמחה לכבוד מיין קומען צו זיי. בייטאג איז ספעציעל דערהרגעט געווארן א הונט, כדי פון אים צו אפקאכן א באזונדער מאכל, א מין געדיכטער זופ פון פלייש און פון רפואה'דיגע פלאנצן. דער מאכל הייסט מן. פון סאמע אנהייב שמחה האבן אלע געהאלטן אין אויג אויפן עסן, און זיך געפרייט מיט זינגען און שמועסן און מאכן לחיים מיט א ווייסער היימישער משקה. דער מענטש, טענג בא, זייער א ווארעמער און א ברייטהארציגער, האט מיר דערציילט א מעשה וועגן רוחות. ס'איז דא צופיל איצט איבערצוזעצן די גאנצע זאך. און איך דארף ביי אים פרעגן נאך אפאר פראגעס וועגן דעם טייטש בעת'ן מיין קומענדיגן באזוך. אין אלגעמיין איז די מעשה סיי א טרויעריגע סיי א קאמישע. אמאל האט א פרוי, ניט וויסנדיג, אויפגעגעסן א רוח ביי דער וועטשערע און דערנאך אויסגעדארט געווארן. זי איז אינגיכן געשטארבן. פאר מורא איז איר מאן אנטלאפן פון שטוב, אבער דער רוח האט זיך נאכגעיאגט נאך אים ביז עק וועלט. צום גליק האט דער מענטש זיך איינגעגעבן ארויפצוקריכן אויף א בוים. דארטן איז ער געבליבן א לאנגע צייט. ער האט נישט געקאנט אפילו אראפקריכן צו מאכן זיינע נאטירליכע באדערפענישן און האט עס געטאן אין זיינע הויזן. מיין אייגענע פארש-ארבעט האט צו טאן מיט א קליינער גרופע לשונות וואס איז כמעט אינגאנצן נישט געפארשט און נישט באקאנט מחוץ דעם ראיאן. דערפאר לייגט זיך עס אויפן שכל אז איך זאל דאקומענטירן ניט נאר ווי אזוי מענטשן רעדן און די אלע לינגוויסטישע פרטים, אבער אויך דעם לעבנס-שטייגער אין וועלכן די שפראך האט זיך אנטוויקלט. דא, אין נאך אן אנדער דערפעלע, בויען מענטשן א ניי הויז אויף א טראדיציאנעלן אופן, די ווענט פון האלץ און א דאך פון שיווערשטיין וואס זיי אליין האבן אנגעשניטן אין די בערג. איין מיטאג, ביים כאפן פיש מיט מיינעם א טרונג פריינד וואס הייסט טינ-סאר, האב איך אים דערציילט אז איך געהער אויך צו א מינדערהייט מיט איר אייגענער שפראך, און אז מיר האבן לאנגע יארן געקעמפט זי זאל אנערקענט ווערן ווי א מאדערנער קאמוניקיר-מיטל צווישן גרעסערע שפראכן. די מענטשן דארטן, פארשטייט זיך, האבן קיינמאל נישט געהערט פון אידן. להיפך צו טרונג און אנונג, דער מצב פון אונזער מאמע-לשון איז א מזל'דיגער, אבער דאס מזל איז נישט פארזיכערט. חוץ עברית און אפשר דעם חסידישן אידיש, קען מען זאגן אז כמעט אלע אידישע לשונות זענען אין א סכנה. די אמאליגע אידישע לשונות פון באגדאד און פון קרים, פון צפון אפריקע און פון סאלוניקע, אלע אנטשוויגן געווארן מיטן סוף פון גלות, און די פאן פון אידיש גופא האבן די מערהייט פון וועלטליכע אידן שוין אראפגעלאזט. אזא מעשה האב איך אים דערציילט, מיין חבר טינ-סאר. בשעת'ן וואוינען צוזאמען מיט די טרונג און דאקומענטירן זייער שפראך, קומט מיר אלעמאל אין קאפ דער פארשפרייטער געדאנק, אז צו באשרייבן און פארשן א שפראך איז איין זאך, אבער לערנען די קינדער צו רעדן די שפראך איז גאר אן אנדער זאך. מען מיינט אז מען קען זיין אן אירלענדער אויף ענגליש, אדער א איד אויף ענגליש, אדער א טרונג אויף כינעזיש. יא, ס'איז אמת, מען קען טאקע זיין. אזוי צו טון איז איצט גרינגער, און פון צייט צו צייט איז עס אפילו נייטיג. אבער מען מוז געדענקען, עס ווערט פארלוירען דערביי א גאנצער נאציאנאלער אוצר. אונזער געראנגל אפצוהיטן אידיש ווערט אפגעשפיגלט 6000 מאל אין די געראנגלען צו פארהיטן די קלענערע לשונות איבער דער וועלט. דערפאר אפשר קען טינ-סאר אויך פארשטייען אונזערע האפענונגען און אונזערע חלומות. 你不接，他的豆是边边的，豆是边，那我们这个叫做那我。